ke-80 An Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Juhani radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam sa'alahu rajulun 'anil luqatah faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam a'rif wika'aha aw qala wi'a'aha wa isfasaha thumma 'arrifha sanatan ثم استمتع بها فإن جاء ربها فأدها إليه قال فضالة الإبل فغضب حتى احمرت وجنتاه أو قال احمر وجهه فقال ما لك ولها معها سقاؤها وحذاؤها ترد الماء وترعى الشجرة فذرها حتى يلقاها ربها قال فضالة الغنم qala laka aw li akhika aw lidhi'bi. Diriwayatkan dari Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, seorang laki-laki bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang mengambil luqata, yakni benda yang hilang. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, ambil dan perkenalkan dengan mengikatnya dengan tali atau masukkan ke dalam sebuah wadah dan buatlah pengumuman publik tentang hal itu selama setahun. Setelah itu pergunakanlah tetapi serahkanlah apabila pemiliknya datang. Kemudian orang itu bertanya tentang seekor unta yang hilang. Pada saat itu wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelihatan marah, atau perawi mengatakan wajahnya menjadi merah, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kau tidak boleh menyentuhnya, bahkan pun ketika ia minum dari tempat airmu dan kakinya masuk ke dalamnya dan memakan dedaunan dari pohon-pohonmu. Biarkanlah hingga pemiliknya datang mengambilnya. Kemudian orang tersebut bertanya kembali tentang kambing yang hilang. Nabi SAW menjawab, kambing tersebut untukmu atau untuk saudaramu atau untuk serigala. Aywa. Berbicara tentang masalah selain daripada diceritakan tentang marahnya Rasulullah kepada orang yang bertanya soalan itu menyebabkan Nabi tidak suka disebabkan oleh kerana kurang menepati keadaan untuk bertanya tentang soalan itu. Kadang-kadang soalan ini tidak boleh untuk dilontarkan khususnya bila mana terlalu banyak untuk bertanya ataupun soalan-soalan yang merepek ataupun soalan-soalan yang tak kena tempat akan mengundang perkara yang tidak disukai oleh orang yang menjawab. Sehingga di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, La tas'alu an asya in tubdalakum tasukum. Jangan kamu tanya beberapa perkara yang kalau ditunjukkan atau diberitahukan kepada kamu, jawaban itu kamu tidak suka, yakni akan memberatkan kepada kamu. Di antara beberapa contoh yang dilarang atau yang beberapa contoh soalan di dalam Al-Quran yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala adalah soalan Bani Israel ketika bertanya kepada Nabi Musa berkenaan dengan lembu yang diminta untuk disembelih untuk ketika ada seseorang yang dibunuh itu kan. Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udzu billahi nakuna minal jahilin. Lalu ditanya tentang warna tentang umur lembu itu, tentang warnanya, tentang yakni yang kalau dia diperintahkan ambil lembu sembelih khalas. Tapi banyak soal sehingga Allah mengatakan wa ma kadu yaf'alun. Hampir saja mereka tak dapat jumpa itu lembu yang susah untuk dicari sebab soalan mereka yang melampau. Dalam hadis ini baginda Rasulullah menceritakan tentang tentang masalah yang dinamakan luqatah. Al-luqatah adalah barang temuan. Kata baginda Rasulullah SAW ketika ditanya, kenali tentang barang temuan itu, wika. Wika itu kantongnya. Kalau duit diletakkan dalam kantong, tengok apa warna kantongnya, jenis kantongnya, dan penutup mulut kantong itu.
terbuat daripada kulit atau plastik ataupun daripada kain. Penutupnya apa? Warnanya apa? Ini demi untuk tidak ada semua orang datang, aku punya itu. Kalau kamu punya, apa sifatnya? Tapi jangan diangkat, siapa yang merasa kehilangan ini duit? Semua orang angkat tangan. Kalau perlu dikira berapa duit itu ada di dalam. Kalau ini duit kamu, berapa duitnya? Kemudian kalau itu dalam wallet, ada duit 100 dengan duit 50. Berapa yang 50, berapa yang 100? Kalau ada kad di situ, apa yang ada kad di situ? Tujuannya adalah untuk mengelak daripada semua orang boleh mengaku kalau itu duitnya. Maka Nabi bersabda, kenali adalah barang yang dijumpa itu. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, "Tsumma arifha sanah." Kemudian arifha ini kamu iklankan, kamu umumkan selama 1 tahun. Yakni jumpa lugatah, katalah jumpa 1 bag isinya semua dolar. Nak memiliki kepada itu. Kalau dia jujur lah, kalau tak jujur dia masuk dalam, tak tahu apa orang dia buat. Kalau dia akan jujur memiliki, arif hasanah, hendaklah diisytiharkan selama 1 tahun. Diiklankan melalui surat kabar, melalui apa saja, selama 1 tahun. Kalau dahulu orang akan datang, kalau jumpa di pasar akan diberitahu siapa merasa kehilangan selama 1 tahun. Kalau sudah selama 1 tahun dia iklankan, dalam bab luqata akan dibahaskan panjang lebar. Tsumma istamti' biha. Kalau sudah 1 tahun tak ada orang yang mengakui, maka kamu boleh menikmati, yakni mempergunakan kepada harta yang dijumpai tadi. Kemudian berbeza pandangan ulama. Kalau setelah dipergunakan habis, kemudian orangnya datang, itu duit aku. Macam mana? Pandangan Imam Syafi'i, dikena ganti. Imam Malik tidak, sebab dia dah buat apa yang wajib, sebagaimana dalam hadis. Sudah 1 tahun tak ada orang ngaku, dia dia manfaatkan, maka dia tak perlu untuk mengganti. Menjadi pembahasan juga, kalau yang dijumpai itu bukan barang yang boleh kekal setahun. Katalah makanan. Takkan diiklankan setahun, apa jadi kepada makanan kalau disimpan selama 1 tahun? Ataupun barang yang memang tak punya tahan lama sampai 1 tahun. Maka dalam hal ini, si penemu itu boleh memanfaatkan, tetapi fi dhimmatih. Yang menemukan itu bertanggung jawab. Kalau selama 1 tahun ada orang yang jumpa, maka dia kena menggantikan qimah. Berapa nilai yang dijumpa itu dikembalikan kepada yang menemukan. Kata baginda Rasulullah, fa in ja'a rabbuha, kalau datang tuan punya barang itu dalam masa 1 tahun, fa'addiha ilaih, maka berikan kepada dia. Kemudian fadhalatul ibil, seorang bertanya kepada Rasulullah, kalau yang hilang itu adalah onta, maka Nabi marah. Hadis ini ada beberapa version. Yang pertama, soalan itu ditanyakan kepada Rasulullah berkali-kali. Ada soalan yang sebelum tanya, kan ini yang bertanya ini, kalau onta bagaimana? Sebelum ada tanya onta ini, dah ditanya benda yang lain. Kalau ini banyak, kalau ini macam mana? Kalau ini macam mana? Fahimtum? Maka Nabi SAW ketika ditanya tentang masalah onta, Nabi marah. Kenapa Nabi marah? Disebabkan orang yang bertanya itu tak cekap untuk bertanya tentang soalan yang tak sepatutnya disoal, dan juga bikin susah kepada diri sendiri karena soalannya teramat jelas. Orang kalau nak jumpa lugatah, barang temuan, dia pada hakikatnya orang yang menjumpai itu lebih melihat kepada
ini barang, kalau saya tak ambil, orangnya akan datang patah balik semula ke sini, akan jumpa barang di sini, jangan diambil, supaya orang tak pening kepala cari di mana itu barang akan dicari. Kalau contohnya, seseorang yang dia, dia kalau di masjid ke, atau di, mungkin agak, katalah dibeli air, umpamanya, Allah a'azzakumullah, tempat wudhu, dia letakkan handphone, dia letakkan cermin mata, umpamanya orang berwudu, dia pergi sholat. Orang yang kalau merasa tertinggal, dia tahu barang itu diletakkan masa dia wudu, lebih memudahkan bagi orang yang terlupa untuk patah balik ke tempat itu, ambil barang itu tanpa dia tanya dengan imam, sebab dia sendiri yang letak di situ, dia bukan jatuh. Dalam hal ini, lebih baik yang lebih memudahkan kepada tuan empunya barang itu untuk menjumpai barangnya, diutamakan daripada kita mengambil option yang kedua. Apa option yang kedua? Aku nak miliki ini barang. Aku walaupun nak diisytiharkan ataupun diiklankan selama setahun. Tak, kena lebih didahulukan kepada tuan empunya barang terlebih dahulu. Selagi tuan empunya barang itu lebih mudah untuk menjumpai barang yang dia terlupa di situ, biarkan barang itu di situ supaya orang itu boleh menjumpainya. Kecuali bila mana kawasan itu tak selamat. Ya, ini kalau tinggalkan sini mesti orang curi. Baru diambil. Tujuan diambilnya itu pun juga bukan semata-mata nak memiliki, tapi nak menyelamatkan barang orang. Jadi, bila mana terjumpa barang, antara keinginan memiliki dan keinginan untuk mengembalikan barang itu kepada tuan empunya barang, lebih didahulukan keinginan untuk mengembalikan barang kepada tuan empunya barang. Bukan untuk keinginan memiliki. Bagaimana dia akan memiliki barang orang? Kenapa sampai ada syarat sampai 1 tahun kena diisytiharkan, kalau bukan karena nak mengambil berat tentang hak orang? Faham tom? Maka dalam hal ini ketika ditanya tentang tentang onta yang sebelumnya ditanyakan tentang kambing. Dalam hadis ini diberitahukan kalau kambing bagaimana? Kata baginda Rasulullah, kalau kambing kamu boleh ambil atau untuk saudaramu atau biarkan untuk serigala. Yani kalau kamu nak ambil, silahkan. Atau kalau diserahkan untuk saudaramu, silahkan. Ataupun biarkan. Akan menjadi rezeki kepada serigala. Ini kalau kambing. Ya kan? Artinya kambing itu, kalau kita terjumpa kambing di tengah padang pasir, keadaan kambing itu untuk terselamat daripada serigala kecil, sebab tak boleh nak berlawan kambing dengan serigala. Maka kambing ini terancam menjadi santapan kepada serigala. Bagaimanakah dengan orang yang dia nampak kambing ini? Adakah dia, aku kena selamatkan? Silahkan, ambil itu kambing. Kalau dasarnya untuk selamat daripada serigala, tapi kamu jaga dan kamu bertanggung jawab kepada tuan yang punya kambing. Kalau terjumpa, kamu bayar. Kau kembalikan kepada dia. Kalau sampai disembelih dimakan, kamu kena ganti rugi kalau terjumpa dengan tuan yang punya kambing. Kalau kamu tak mampu, biarkan walaupun jadi santapan kepada serigala. Kalau tak mampu untuk bertanggung jawab. Ini kalau kambing yang memang keadaannya tak boleh selamat daripada serigala. Kalau onta, adakah onta akan diterkam oleh serigala? Oleh karena orang bertanya tentang kambing tadi, Nabi dah jawab, untuk kamu silahkan tapi kamu bertanggung jawab, atau biarkan untuk serigala, karena kambing tidak selamat daripada serigala. Tapi kalau onta tak mungkin akan dimakan oleh serigala. Jadi kamu persoalan orang yang bertanya kepada Nabi, kalau onta bagaimana? Maka Nabi marah dan mengatakan kepada orang itu, apa yang kamu persoalkan tentang masalah onta, sementara onta itu dia boleh minum air banyak sehingga dia boleh survive untuk selamat. Atau onta itu pun juga mempunyai dia punya kasut untuk berjalan di padang pasir.
dia pun mampu untuk menerajui tempat yang jauh, atau dia akan makan di tempat pokok yang dia jumpa, karena makanan onta berbeza dengan kambing. Kambing agak terjaga cara makanannya berbandingkan dengan onta. Artinya biarkan onta itu jalan sendiri sampai jumpa dengan tuan yang punya onta. Jangan kamu bising nak bertanyakan tentang onta, nak memiliki kepada onta tersebut, karena membiarkan barang yang hilang itu agar supaya dijumpai oleh tuan yang punya barang lebih diutamakan berbandingkan keinginan daripada orang yang menjumpai untuk memiliki kepada barang tersebut. Faham dong? Hakada. Taib, kenapa Nabi marah? Disebabkan orang yang bertanya itu membandingkan antara kambing dengan onta. Apa perbezaan kambing dengan onta? Kalau hilang, kambing kalau hilang memang tak selamat. Tapi kalau onta yang hilang, kekuatan onta tak sama dengan kambing. Membandingkan dua keadaan itu yang menyebabkan Nabi menegur dan marah kepada orang tersebut. Gerak. Faham ya? Nah, kalau tak faham beritahu.